Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sareng sami, kacunduk malih sareng titiang, Ida Bagus Wisnu Dwi Nugraha, ring gatra Himasaba ngeninin indik wimbakara nyurat lontar pinaka pangrasa budaya Bali. Wimbakara budaya sané mamurda, basa raksasa ring Kabhinekaan Kukup Jagat kalaksanayang ring rahina Soma, wuku Medang Sia, tanggal 14 Oktober warsa 2024 ring Gedung Sasana Budaya, Singaraja. Wimbakara nyurat lontar kalaksanayang ngawit saking galah 8.30 ngantos galah 3 saja. Parikrama nyurat lontar puniki kalaksanayang nyabrang awarsa ring bulan Oktober, nemoning bulan bahasa taler sapisanan pacang nyanggra Hari Sumpah Lontar. Wimbakara sané kamargiang olih Himpunan Mahasiswa Jurusan Bahasa Sastra Indonesia dan Daerah, utawi HMJPSKD, Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Pendidikan Ganesha, larapan antuk program rekrutmen terbuka olih mahasiswa JPSIT. Pinaka pamungkah parikrama kadagingin antuk sambrama wacana olih Ketua Jurusan BST tur kasarengin olih dosén jurusan pamilet saking SMA utawi SMK se-Bali, guru wakil wimbakara, mahasiswa miwah masyarakat akéh. Pinaka pahan saking parikrama puniki utawi parikrama Festival Bahasa dan Sastra, wimbakara nyurat lontar kasarengin olih 49 sisia saking saweweh jagat Bali. Sané mawimbakara pacang ngrebudin piala bergilir Rektor Universitas Pendidikan Ganesha. Manut panggala karya, tetujon utama parikrama puniki wantah anggén nglestariang seni lan budaya lokal, mangda setata maurip ring era teknologi modern. Para pamilet wimbakara taler maosang, indik kawéntenan parikrama wimbakara nyurat lontar puniki kaaptiang mangda prasida nglantur kalaksanayang, mangda seni miwah budaya tradisional prasida nglantur adunang majeng ring para yowana, utaminyané ring wewidangan-wewidangan sané arep pisan nyarengin wimbakara. Lianan ring wimbakara nyurat lontar, parikrama puniki taler dagingin antuk mapidang-pidang malih-malihan sakadi jogéd, penampilan saking komunitas Cemara Angin, karaoke sané kasobiahang olih kondisi acara, ngicénin suasana meriah sané prasida kasenengin olih para atiti taler pamilet sané rauh. Para tamiuné sami pada liang tur masuksma, sinambi ipun nyantosang pamuput kaputusan angga banureksa miwah nyubiahang jayanti ring bukur parikrama. Ring pamuput parikrama sané meriah punika, prawartaka nyobiahang jayanti sané sampun nyinahang keluarga dané. Gelar Jayanti Harapan 3 kajudi olih I Komang Kuce Mahaputra saking SMA Negeri 3 Denpasar, kasarengin olih Ni Putu Bintang Santiari saking SMA Negeri 1 Gianyar pinaka Jayanti Harapan kaping kalih. Miwah I Gusti Andita Nanda Astidi saking SMA Negeri 1 Blahbatuh pinaka Jayanti Harapan Pertama. Selanturnyané Jayanti Umum 3 kagamah olih Ni Madé Dwi Dayani saking SMA Negeri 1 Ubud, kasarengin Ni Madé Mona Setrisia taler saking SMA Negeri 1 Ubud, sané ngamolihang Jayanti Umum kaping kalih. Puncak penghargaan kapolihang olih I Madé Arya Dwi Arsika Putra saking SMA Negeri 1 Sukawati sané mrasidayang makta piala bergilir Rektor panaos Jayanti Umum kapertama. Ring panguntat parikrama, para jayanti malarapan atur rasa bangga, dados tetuladan para pamilet sané siosan mangda terus makarya taler nglestariang budaya Bali. Wimbakara puniki kaaptiang prasida dados parikrama nyabran awarsa sané edukatif miwah positif majeng ring masyarakat Bali, mangda prasida ngukuhang identitas budaya ring tengah kemajuan jaman. Inggih, ida dané pamiarsa ring sajebag jagat Bali. Wendell Pierce maosang, kawéntenan budaya pinaka wangun sané malarapan antuk ipun, iraga dados masyarakat nyinahang sira iraga, saking napi iraga nalin meneng, taler ring dija iraga ngaptiang. Wantah asapunika gatra sané prasida titiang wartayang ring galah sakadi mangkin. Titiang nunas geng rena sinampura, yéning wénten kaiwangan ritatkala titiang martayang, orti sané mabaos pisan ritatkala ngrasa budaya Bali puniki. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.